Today we're playing this game. This game is Troll Happy Tower. This is Troll Happy Tower. This is very easy. Should not go. Don't do that. I didn't do that, bro. Didn't have this. Look what I got. Yes, sir. Oh my god. I'm falling, bro. I don't care. I'm falling, bro. This game not good. Oh my god. Oh my god. Ah? Tanaw! Si Papa? Ding, asa ta ko pajama kung kuan sa imo, Ding? Ay, sige na lagi kira. Gibilin pa na ako sa imo, may kang ambot. Katong itong. Itong nga pajama, ingon ko sa imo, nga hipusa kay. Araw na lang ko sila diri, di ko magkuan, maghipos. Ha? Isa? Katong pajama nga itong ba? Wow, kakuan na ito. Karon kakuan karon. Hipos na ba sa nimo? Iyan ba yatik ka? Hipos na. Iyan si kagwa. Ano na pag-jacket? Eh, ginawa ko napkin. Pag-jacket ito. Ay, napagod mo. Isang parang kumanis yung muro na. Hammer. Oh. Dili, pajama lagi. Ay, apa yung mga pugo? Application. Asa man? Ano ito kang anding? Kagigit. Look what I got. Ay, ato ito. Look what I got. Mapit ka sa akin. Sabi, sige lang yung cellphone, Abi, ha? Malumapit ka gid sa akin na imong kalaki. Taas, gigil ma? Apply.
Wala kay sensiyo, Bloy? Hoy, Losers. wala kay sensiyo. Pop. Pop. Careful. This is very cool. Oops. Speed girl. Di nga sa may imuhan ni. Sa imuhan ni. Look what I got. Oh. Look what I got. Such a loser. Speed girl. This is burst. Nine died. Hate these games. Just cool games. Because I'm Paul. This is not cool. If I fall, I will die. Oh, bye.